Loron dia bamaluk telespectadores televisão Yemen. Hasur malu fali dali da tahu hau Saturnina Fernandes ia programa Sabor a Timor. A me apresenta ona haha babebe pulang ne. Oi, e episódio dane a me se apresenta menu babebe ho pulang hitu to o pulang walu. Telespectadores, menu nebe me koia me apresenta honara modo Foremungo Sasoro no Laqueiro Curideu. Programa Idané realiza também serviço a mutuc entre Ministério de Saúde, Yemen TV, Unicef na União Europeia. Dia telespectadores, a tu rabadak tempo, a minha cara que tu apresenta vai tabo sira, ingrediente sira nebema se utiliza antes Idané e tu tem que fazer liman o sabão como mos, pelo menos 20 segundos. Faça ingredientes sira nebema utiliza a tua menu idane. No mos, equipamentos nebema ida se utiliza. Dia que telespectadores, agora me apresenta ingredientes sira nebema que tu utiliza. E a menu sa soro foremungo, ingredientes nebema que a mi usa mac. Fos, fos rai nebema cor mutin. Tu irmã e foremungo. Modo tahan. E a minha amiga usa modo mutim. E ita sei taumos lish mutim. A minha são temperos. Dia que telespectadores. Agora ita mai acompanha o processo atualo sasoro idane. Uluk nanay. Ita haturu uluk itania be. Mesmo iha ingrediente sala menciona, mas be ita hotu hatene kata atu halo sasoro, claro ita precisa be. Tane iha ne ami precisa be pelo menos copo lima, no copo ne be mak ami usa mak copo hanesane. Ita bosira iha uma iha copo hanesane bele utiliza. Sela iha bele mos usa copo seluk, gakaneka seluk ne be mak mais ou menos ninia medida hanesane atunune. Líquido não é bem que está usando é suficiente. Bem na qualidade lá e me põe em tatau foremungo. Ok. Ou lá precisa na qualidade limos vai ir a então antes a tatau usar minha manas para vai ir a foremungo tauba lá clear minha na qualidade. Então está aí carik bem manas ona. Está bem tatau nita ne foremungo. Dia que telespectadores, ita husi kita ne foremungo na kali. Ami hakarak informa na fatin ba ita bot sira katak menu ne bemak ami ofrese iha ne. Nia menu ne bemak simples, ita bele hetan iha iha ne bede. Sasa ne bemak ita utiliza mos pasilatu hetan. Modo tahan sirne ita bele hetan iha ita nia tos ga iha ita nia umalirun sirne. Ohing ita nia menu ita prepara ba bebê fulang hitu to walu. Nune, ami hato kata ba bebê fulang hitu to walu. Lorong ida ita bele fohang dala tolu. May be, kanuru nebe mak ita uzak handa le ida pelo menos kanuru hitu to sanuru de. Diak telespectadores, ita harela ita ni formunga wano yung nyetasakona, antaw ita bele tau fos. Sakona. Agora o bele tau fos. Mas que não é da para o tuan lá, a tuan é na carita lá e depois me dá para cortar. Então agora eu taca lá para nem abel na cali, depois mas kita minuto balu e te logo fila fali para tu haré.
Ya telespectadores, tenía sa soro anesa tasa kona agora ita amenta tan ho morotaha nebe mortan ihane ha kuah ro cake lai depois makita tau bai sa soro. Te kuah lo lotuk-lotuk. Diak mortahan pronto, agora ita tau bai sa soro. Hau husik loke ituan, tadi katakana tambah. Mahir rasa soro dalam rumah nini abem bele na furin sai nebe husik loke ituan. Agora hau foti lish muting. Ose uza lish muting rua yane. Ita asaya tu prepara fo baita ne bebe sira. Tamba ita ne bebe foi mak pulang hitu bawalu. Entau sa soro ne ita se tais, ita se usa pasadeira para tu halo kapas, depois me fo basira. Au taka ahi. Oke. Agora eu tenho que tais. Usei também passadeira. Ya telespectadores, si tenía resultado si menú sa soro fore mungo, mak pronto na ni resultado mak ne. I deni sa soro ne be mak se tomak hela si dau tais. I deni papas ne be mak tais ona husi sa soro ne be mak kita halo. Atu fo babe be sira husi fulang hitu to fulang wan.
que estás estando en televisión hoy, tamba firma ya me se ofrece beta botsira, menú y cuso siep soridane, honaran la queru judideu. Telespectadores, tu irmai y te hakat ba menú segmento tu irmai ma konaran la keru ho judideu. Antes a tu prepara menú idane, na fatin, mantén higiene, pase lima en bebé con sabão durante 20 segundos, pase ingredientes sira nebe ma que se utiliza ba halo menú idane, no mos equipamento sira nebe ma que se usa y te tem que fase ulo. Diak, a tu halo menú idane, ingredientes que te precisa mac la quero tasak, no hudi tasak. Tu irmai y te acompaña proceso a tu halo la quero hudi deut. A tu halo menú idane, uluk nanai y te kua la quero halo mihis y después y te tenki daan para nia bele dodo mac foin y te deu. Molok hau kua, hau atur uluk be, atu nia nakali, nune hau bele daan ga skada lakeru dane. Ita husik nia nakali, hau kua keda sona lakeru. Ita kua halu mis para nia bele dodok lalais, i ita diut mos fasil. Dia kau tahu direita ba bene be ma come semanas ma casona. Tamba la quero precisa tempo itu para tu dan para dodok, tane ita husik lai husiknya dan para nia beletasa. Dia itu ni laki ruku aja tasak kona, ruku aja dodo, kan tahu kau prepara uruk lay, huri tasak ni bemak iha, para wahira kuandu laki ruku tasak kau beli dia tu buah motor.
Ok, agora eu vou dar outro moto. Você deu o tiane, depois eu vou dar o fale para a minha bica de bebê, a tua tratamento. E também usa canuro ou garfo de tatu, deu também a dodocona. Telespectadores, menu é fácil, mas também la precisa técnica é bem mais usar. Tá deu o dedo. Importante deu talo de dia, talo rajo de dia para bebê ser bem consumido. Se está de mar ali, a menta está nível bem tuan, tá bom, ainda há muito colaqueiro. Tamo bebê sira vai hira fulan hitu alu sira começa a conhecer ona boa truma, então sira hare sira contente. Ok, dia. Nada telespectadores. Menu segmento rua José Sori Danema, minha resultado magné. Nebeita forhang lorong ita dala tolu pelo menos kanuru hitu to sanulu entang idane hahang anesan komplementar atau kompleta ina ini susu ben programa idane realiza tamba servisu hamutuk entre ministeru Saudi União Europeia UNICEF no Gemen TV kita halua acompanha na fatinga menia programa hau Saturnina Fernandes hamutuk ho ekipa Sabora Timor, hatu agradece wa imbaita bosernia. Acompanhamento, adios.